Hello guys, Liga na naman sa Balingasag. BantaYeah! BantaYeah! Okay, so ladies and gentlemen, this is the end of our first game here at Purok Tadtad Youth Organization Enter Barkada Christmas Basketball League 2019. And sa tupad ko subong, ari subong ang aton nga most valuable players of the game or the best player of the game. So sir, ano ang masiling mo subong? Anong inyong preparation sa aton nga, sa inyo nga ginhimo nga hampang nga na-defeat nyo ang aton nga kontra? Idol, kaya pinaprepara na mo na pasulod ko sa ko kag ang amon nga teamwork kay mapustahan na sa amon. Yeah, binamon ano
bakod sila. Ay, Okay, so ang ato niya best player of the game si Sir, ano ganito din mga name Sir Garing? RJ Garay. RJ Garing. So once again, BantaYeah kami liwat. Walang kasing galing kasing dilas, di maitatanging Pilipinas. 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 So ang Liga.
afternoon, everyone. This is the second game of our Purok Tadtad Youth Organization Enter Barkada Christmas Basketball League. Second game between the San Gabriel PeaceMakers and the Esperanza Barangay Tagay. So the winning team is the Esperanza Barangay Tagay, and this is the best player of the game, Mr. Ace Fernandez. Sir, ano ang ginhimo nga teamwork sa Esperanza para ma-defeat ang aton nga kontra? Ang mo nila nga teamwork ang hangover teamwork nga ginatawag tarab lang ang over ka na tarab lang ang puro ano muna mo na naman niya nga moves nga no nga magwa so mo nang ang gini mo. Alright, so thank you so much. The best player of the game, Mr. Ace Fernandez, wearing the jersey number 17. So once again, kita BantaYeah! BantaYeah!